guys, coba tebak isi paketan Mas Jo ini apa ya? Mas Jo seneng banget sampai nggak sabar unboxingnya. Ini dia isi paketnya. Celana panjang kain ini bahannya halus banget, warnanya juga bagus. Ada saku samping dan saku belakang nih guys. Mas Jo beli ukuran 30, harga bandrolnya 369.000, tapi Mas Jo beli cuma 90 ribuan aja guys, murah banget. Yuk buruan cek keranjang kuning sekarang ya guys.